Salamat Ginoo sa kabuntagon nga magihatag ka namo. Salamat sa may panglawas tuwas ko kapiskay Lord. Salamat usab sa laing katuigan sa nagsaulog sa birthday nga tawhan si Taday Diti o si Aldina sa ilakang adlaw na tawhan Lord. Among pasalamatan sa mga grasya nga nasa matubangan nga maghatag ka Pasko kapiskay sa mga panglawas Lord. Amo sang pangayoon ug yampo nimo Lord noon ta hatagan nimo sa lagmayng panglawas ug daghan pang katuigan sa pagselebrar sa ilang adlaw na tawhan. Kining tanan Ginoo ang pasalamatan ug yampo di animo pinagi ni Kristo ug buktuhan na kamo Ginoo manuluwas. Amen. Salamat sa mga santo. Okay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. One more. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. How old are you? Sige na, sige na. Pero plato din. Happy birthday.